Saib nawb, xyoo no ntuj quv qhuav, pob av qhuav tis txha nkaus lawm, hlawv taws, hlawv toj mus kub ib nyuag lub pob av xwb. Ub, av kub tau hnyiab thiab nawb, lub pob av no kub tau hnyiab tiag lawm. Kub ntsho pas ua niab xwb, kub hauv no tuaj ntag. Kub hauv no mus ntag, mus pem mus, pob ua niab tau saum ni xwb. Ub, lub ntiaj teb no tej nyuag pob av twb kub tau hnyiab, yog Vajtswv tso ua tawm hlawv mas yeej kub tau ntag lawm. Ntshai kawg li, lub pob av no mas cig muaj ceem tiag tiag li. Cig pob loj cuag tsi lawm. Tsam no mas tej nyuag ntsaum hauv mas ob pab tas noog qhuj qhej xwb. Tab peb hais rab qau qau ntog tim poog ntawd xwb. Pob pob pom tsis zoo. Tsam no ntuj quv qhuav hlawv toj mus chwv tej nyuag pob av xwb twb kub tau hnyiab lawm. Txaus ntshai tiag lawm.